Sveglia tolotto! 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 Il V�to Sveglia ischeg!! bella abitro abitro sono sempre a terra stai pronto? non è corta con la balla lunga cazzo andiamo eh 10 metri è venuto avanti in tre vado chiudi no vado via giocala vai dentro vai dentro vai dentro oh ragazzi dai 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 vicino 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 vai adesso vado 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 ma vado vado ninja vado 12 1 Uno Piano E si La palla deve essere Piano simolo diviene dentro, simolo diviene dentro, bella bella, bella, tira piga apri ti piga, fai esserci solo guarda qui, guarda qui, adesso sopra, sopra, bella, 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 guarda qui, attraverso, si, vieni, io, Vabbè, vai, vai bra, vai, vai, va, vai bra, vai bra, grazie, bravo, si è chiuso torni il punto adesso, Vabbè, se è chiuso torni il punto adesso, vai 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 bravo bravo stesso vai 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 ma vabbè ma vabbè no, facci la tua coppia un kishul si fischia calma, calma un po' giro giro qui vietro, vietro il colto legale si dai raga su adesso è dai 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 che la vinciamo dai vinciamo dai raga dai bravo via nove dai insieme dai dai maldica io ma non lo so ci fermiamo dai va bene calma calma tocchiamo semplici dai bravo bene subito bravo Ibra bravo Dile bravo Dile vai dentro vieni tira Ibra tira dentro tira di sinistra vieni vieni fazzi fai volgi ma tira di prima grazie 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 fai girare gira gira che bella angolo brava gira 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 metto 4 minuti stai o che vieni cacchio se vieni alzati! dentro in area dai Micah! bravo! dai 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 dai! solo solo dai! fuori gioco ai teo! attento! modella! grande! bravo! dentro! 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 solo! dentro! marco! Città! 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 Città!